Itu tulisan di channel ini aku mempunyai slime tuh yang lihat. Nih ada slime-nya banyak banget. Oke, kita akan ke tahap selanjutnya. Ini dulu, jeda dulu. Nah, Tuh, 2, 3. Oke guys, nah ini hasil slime-nya. Nah, iya gitu. Hasil slime ini. Nah, aku punya perhatiannya. Aku mau lepas-lepas dulu ini ya. Nah, yang aku akan itukan dulu yang mana ya? Sutra. Lihat yang ini. Gak ada suaranya ya? Lebih deketin lagi. Ah, udah. Terus yang mana kuning ya? Tuh, ini tuh kayak gini. Terus kalau yang ini kayak gini. Kita gini ya. Ini tuh beberapa karena bahannya slime. Ya, ini juga belah-belah. Terus yang aku suka, oh ya nanti aku akan komen yang aku sukai ya. Udah. Oke, yang aku sukai adalah kita tambahin dulu sama tutup tersebut. Nah, yang aku sukai dari kecil aku suka yang ini dan ini. Kalau yang gedenya aku suka yang ini dan ini. Baru nih. Harusnya tuh pakai itu terus ada bahan-bahannya kan gini nih pura-puranya tuh pakai yang body pakai apa nah terus di jeda tuh di jedanya tuh bakal di ini masih di video. Iya.